Palvetamine on minu jaoks väga tähtis. Ma usun, et palves on väge ja meie isa palve on hea palve, mida öelda just siis, kui endal võibolla ei tule need sõnad pähe, mida tahaks Jumalale öelda. Ja tõesti, kui mõelda hoolikalt nende sõnade järgi selles palves, siis ma usun, et sealt võib leida väga palju tarkust. Seda palvet olen tihti peale kuulnud kas kirikutes või isegi sõpradega söögilaua taga olles. Et kui inimesed on kokku tulnud, siis tihti peale kristlane teab seda palvet ja ma arvan, et seda on hea ühes koos öelda. Selle palve õpsin ma ise ära ja ma arvan, et seda on tähtis teada kristlasena, sest et see on nii võimas palve ja ma üritan alati palvet praktiseerida enda igapäeva elus. Et, näiteks enne jalgpalli väljakule minemist, siis ma alati proovin leida aega, et olla hetkeks koos Jumalaga ja palvetada. Ja isegi seda palvet vahepeal öeldes annab see mulle sellise hea tõuken väljakule sammumist.